is to prevent a humanitarian crisis from turning into a humanitarian disaster. A textbook example of ethnic cleansing. เขาก็คิดไม่ออกเพราะฉะนั้นเอาเชือกแผ่นคอตายก็มีครับ Waddankayga damiya ma ku noqon karaya samaki cadow waaye dadkayga dilay soo aniga la dili maayo dadkaygaอาจจะต้องตั้งคำถามอยู่บ้างเหมือนกันว่าสักวันหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนเหล่านั้นในประเทศของเขาอาจจะเกิดขึ้นกับเราในประเทศของเราบ้างก็ได้